A hmaisabiknak ah himi Summer FO team fehtu hi team pakhat lawng kan si. Himi natnak ruangah nation phun, hmun dang hmuahhmuah close a si ruangah Turkey lawng hi rin lopin an ong ih, cumi in team pakhat nunau hlir minung pasarih kan feh suak. Himi kan feh suaknak ah Pathian hi a mak zet, kan team parah thil a tuah ih, himi lakah America lawng ih fehtu si lo in ti, hitawk America minung pali um ih, culen China in pakhat, culen Germany ihsin minung pahnih kan um. Himi kan team sungah hin nitin ten harsatnak kan tong ringring, ziangahtile minung pakhat le khat ruahdan bang aw lo le hmuhdan bang aw lo kan si cio tikah thil pakhat kan tuah tum a si len thil phunphun in kan ruat ih kan tuah tum tikah hiti ongminak le harsatnak hi kan tong ringring. Hmaisabiknak ah cun Thuthangṭha kan sim ding khal a si len ti, mah thiamnak hi zianghman um lo tikah kanmah Mirang ṭong ih sim thei len si lo, anmah Arabic ṭong rori in simtu si tikah hin a har zet. Asinain cumi a harnak kan tuarmi ah Pathian in a kut a cangvai, a kut cak a langter. Cumi, himi kan feh suaknak ah hin kan team in struggle mi tam tuk kan nei. Cumi sungah hin pakhat cu team vision hi kan zaten in himi team vision hi kan nei lo. Ziangahtile pakhat hnu kan zir dan, himi vision school kan lak ih kanmah ten kan nunnak ih kan lak dan hi a dang awk ṭheh tikah hin himi team vision ziang ruangah hin awk kan ra timi hi team pakhat ciar in hin kan ruah dan le kan hmuh dan a bang awk lo tikah hin pumkhat in hnaṭuan a har zet. Cumi ruangah hin to awknak le buainak hi a tong tam tuk. Keimah khal siseh, ka team member thawn hitin deuh thaw hi kan to ringring. Ziangahtile amah a ruah dan le ka ruah dan thawn bang aw lo tikah, khavek a si lo ka ti, anih khami a si lo, himi a hmaan tin kan to ringring. Asinain netabik ah cuti Pathian nih in thlahmi le ram hnaṭuantu ning kan si tikah ti kan lungkhawm le kan ra ih, cun thlacam, thla kan cam tlang ih, Pathian amah kan thangṭhat hmaisa, amah hmaisabik ah kan hawl a si, kan hawl a si an cu, amah in khat le khat khal siseh, ngaithiam awknak in siseh, khat le khat kan lungtong awk in amah kan thangṭhat thei. Cu lawng hman si loin nitin ten kanmah kan ruahnak le kanmah kan ti theinak hi kan rinsan awk tuk. Ziangahtile kan nauhak lai kan ti, kan vak thei, thil kan phur thei, thil kan tuah thei timi hi kan thinlung ah um tuk tikah hin mah le mah rinsan awk in ti, mi kan va hawl ih cun Thuthangṭha kan sim tum. Asinain himi kan tuah tum tinten hi ongminak pakhat hman kan hmu dah lo. A caan len nikhat sung khal hi zohman hmu loin hi Pathian in in vakter. Ziangahtile amah hi kan hawl hmaisa loin kanmah le kanmah kan rinsan awk tikah hin amah in keimah, nanmah le mah rinsan lo, keimah in hawl hmaisa uh ti hi nitin te kan nunah in sim ringring ten. Himi kanmah le mah kan rinsan awk tikah khal kan khat le khat pehtlaih awknak khal a hmaan lo khi a rual thei lo. Cucakin himi pakhat cu kan team member thawn kan to awknak pakhat a um ih cumi cu ziangmi ruangah ti si len, ziang ruangah hin kan tuar a ṭul timi ruangah kan to awk. Ziang ruangah himi kan ra ih, ziang ruangah kan tuar ṭul, ziang ruangah rilrawng in khal kan vak ṭul, ziang ruangah himi kan tuah ṭul timi ruangah hin buainak tampi um. Cutawkah hin keimah khal siseh, hi vision school a lak fawn ziangah si a thei lo tin thinlung in keimah le keimah ti uang awknak a ra suak. Cutikah hin Pathian nih i simmi cu Rom bung 14 siar aw i ti. Cutawk khami ka siar tikah hin ziangtlukin ka sual zia le ziangtlukin ka duh awk le keimah ka rinsan awk zia le midang hi ziangtlukin ka judge dan hi i hmuhter. Ziangahtile anih cu a thei lo, a thiam lo ruangah himi a tuah thei lo a si ti lo len himi vision a nei lo ruangah hin Pathian in khal a hmang lo tiin, cumi tiang thinlung hman in hi a ra suak tu mah le mah, keimah le keimah ka rinsan aw le keimah le keimah ka theihnak ka rinsan awk tuk ruangah khavek a suak tikah Pathian in hi nitin ten hi tangdornak thinlung khal i zir. Nitin ten hi tangdor in keimah lawng hi i ring aw, keimah hnen lawng hi i ko in keimah lawng hi i rinsan aw la, a thil dang ummi cu na hnenah ka lo pe ding in ti. Cutikah everyday kan nunnak ah hin ti thla kan cam tlang, team in kha thla kan cam tlang lo ah hi cun ongminak pakhat hmang kan tong lo. Pathian hnenah kan kir ih Pathian hnenah amah hnenah a cahnak le a huham le amah ih thil ti theinak bomnak kan dil lo ah hi cun zianghman kan ongmin thei lo timi kha hmaisabik ah ka share duh. Culen himi team, kan team ihsin Thuthangṭha sim ding kan va feh suak tikah himi kan simmi minung tampi lakah sim minung pahnih khami testimony ka sim duh. Hmaisabiknak ah Sister R. Himi a sister cu anih hi kum upa zet, kum 57 a si. Anih Tu himi Turkey ka feh cu Turkey pawl ka serve lon ti kannih Syrian refugee tlan pawl, Turkey ram ih um pawl, yang lo, ram tlantu pawl hnen ih va feh, thuthangṭha va simtu team kan si. Cutawkah Sister R kan tonmi cu anih hi kum 50, kum 7 a si. Cule a pasal hi khami do awknak ruangah a thihsan. Cule a fale pawl hi hmun dang ah an umsan ṭheh. Amah lawng hi tin inn khat ah amah lawng hi um a si. Nan hnaṭuannak le khi amah a thinlung harnak in siseh ti, tisa lam in siseh, a harsatnak hmuahhmuah, a harsa tuk tikah hiti a kut le a ke pawl khal hi a cang thei tuk nawn lo, hitin khi a thling ṭheh in ti, lu nan siseh, thin lamah khal siseh, disease nei ti vek a si. Khami sister kan va tong tikah, hmaisabik khami kan team ih khami in tong dingah Pathian hnenah khami kan ton hlanah thla kan cammi cu, Bawipa, hi tusun in tonter duhmi pakhatkhat ti himi hnenah in tongtu dung si len na sign le wonder in hruai aw kan ti, thil pakhatkhat in hmuh khihnak nei aw kan ti, thla kan cam tikah kan team member nih kan hmuhmi cu red color hi kan hmu everywhere, yang lo, hmun tinkim kan fehnak ah ti red color kan hmu. Cumi red color cu kan thlun vivo ih netabiknak ah cun himi Sister R hnenah in hruai. Cutikah, aw Pathian, himi hi hnenah hi thuthangṭha simter in duh a si ding tin zumnak nei in amah kan va biak ih ziangtin si na um dan a har maw ti vekin inn ah kan ra leng thei maw tin kan sut tikah ti amah khan lungawi le aipuang zet in, aw ra leng uh, ra leng uh tin in hruai tikah, inn kan va thleng tikah hin, kanmah kan team member kan notice mi cu ziang tlukin a thim a, inn hi a thim zia le ziang tlukin thlarau lam in ti a thim zia hi kanmah thlarau lam in kan thei thei. Khami in thla kan cam ih kanmah kan team te thla kan cam, rawl in tuahsak lai ah tikah a ra kir sal ih tin rawl kan ei tlang, fellowship kan neih ṭheh hnuah ziang lo, a harsatnak in sim tikah hla kan saksak ding a ṭha ding kan ti. Ziang lo, kan siamah le nih Arabic in ziang lo, Come Emmanuel timi kha in zir, cumi hla in hi a chorus ah khan Salem, Salem, Syria timi si, ziang, peace, peace, Syria peace timi kha si, ti daihnak thleng hram seh Syria timi, cumi hla kan saksak tikah hi ti amah kha khami hnu in hi a thin natnak hi a suah ih ti a ṭap ciamco. Cutikah hin Pathian nih a thin, hiti tin zoh men a si cu, a thin na a si tin ruat men ning a si. Pathian nih kan team in tuah, ziang a khutcak a langter timi cu khami a natnak hmuahhmuah kan hnenah in ret, in hmuh tikah hin kanmah khal ṭap lawn kan um thei lo, kanmah le kanmah kha amah thawn kan ṭap tlang kha tin hla kan sak tikah hin a thinlung kha sangka ong ih Pathian in in khih hmuhmi cu himi vekin ti Sister R vekin himi ram tampi ah amah himi Turkey lawngah si lo ti hmun tinkim ram tinkim ah hin amah vekin harsatnak tongtu le ruahsannak le hope timi hman nei lo tu hi tampi an um. Cutikah hin ziang tlukin thuthangṭha sim an ṭul zia timi kha thar in kan team ah in hmuhter sal. Cumi thlun hun thuthangṭha sim dingin kan ti ih thuthangṭha kan sim tikah ti hmaisabik ah cu a zum duh lo, Islam ka si, ka sinak cu a tin a uang aw zet a ti. Asinain kan sim vivo, kan sim Jesuh Khrih cu na hrangah a thi, cross par, na dam, na harsatnak, na taksa, na tisa ih a harnak siseh, thlarau lam ih a harnak khal a lo damter theitu cu amah lawng a si tin kan sim, kan sim vivo tikah amah khal a open zet, aw, a si ngaingai maw, himi Jesuh Khrih cu zo si tin amah khal a ruat in thu in sut cem, thu in sut vivo. Cutikah khami kan sim vivo tikah netabik ah cun, himi Jesuh Khrih hin na zum duh maw? A Thlarau Thianghlim hin na nunnak ah na lak duh maw? Tin kan sut tikah, aw, ka la duh tin thinlung aipuang zet in a ti. Cutah sualsirnak thlacam in thla kan campi, tin kan zaten thla kan cam tlang tikah hin amah kha lungawi tuk, a lungawi tuk, khi lungawi thu sim dang kha a thiam lo ti, a timi cu, aw, hallelujah, hallelujah, Yeshua thangṭhat si ko seh tin amah hmaisabik ah a ṭong ih khatin kan hmuh tikah hin, aw, ziang tlukin hi Pathian thu ngai a hiar dan le a hal dan hi timi hi Pathian in in hmuhter sa ia ti len hi vekin amah kan zoh ah hi cun, khi a kawr hruh dan in kha siseh, tiah um dan in kha siseh, tin an zumnak a hnget zetmi a bang a si na, a sunglam a vun zoh ngaingai si ahcun naute vek si, ti hal in, pawte hal in, tin ti a um rero mi si, mi rawl kan va fa, kan va pek tikah hi ziang tlukin a lungawi timi kha Pathian a thar in in hmuh sal thei. Cumi lawng hman si loin, a lungawinak pakhat cu ziang lo, thla kan camsak tikah ti ziang lo, a taksa damnak, a natnak kha a dam, cumi a dammi a hmuh tikah hin, aw, Pathian cu sunglawi si ko seh, tin a thangṭhat sinsin. Cumi damnak a ngahmi ruangah Pathian a thangṭhat ruangah, khamin Pathian a thangṭhat ih, culen Amah cu kan tong thei nawn lo, asinan ti nitin a nunnak ah Pathian in khami a theihmi sunte hi Pathian a bia sinsin ding tin kan zum. Culen pakhat, story pakhat ka share duhmi cu Brother E a si. Ani hi Bible hi a rak nei, kum 2 sung Bible neitu a rak si zo. Ani a Christian a rualpi Pathian zumtu in Bible a rak pek dah laksawng ah. Cuah ani cu Islam ka si, sinan kan Islam hi a ṭha lo a ti. Ziangahtile Islam ram hmuahhmuah hin damlonak, siatnak le war, do-awknak timi hi a tam tuk ruangah hin a si ngaingai maw tin hi ruahnak ka nei. Cumi ruangin kha Bible a siar i thil dang kha, hitin thil dang hmuahhmuah khi a siar vivo, a thei duh zo si, himi hi zo si Pathian taktak timi kha thei duh in a rak hawl rero mi a si. Kan va feh tikah, ani hi Pathian hi na zum maw, zo si a si, Bible na ca na siar fo, kum 2 sung Bible ca na siar i Pathian hi zo a si ti kan sut tikah Pathian, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si ti cu a zum. A si culen ziang ruah sun a zum ti len cu ani cu himi a tuah a si, himi thil tuahmi tampi in sim a san, ziang ruah khami a zumnak cu khami lawng a si, ziang ruangah a zum timi kha, you know, in rundam rua timi a zummi kha a nei lo. Cutikah kan team in hmaisabik ah kan simi cu himi in rundamnak cu, himi kan Pathian i a ṭhatnak i na tukin, ya, kan duhdawt ning timi, ziang ruah kan duhdawt ṭul ti kan ti si len cu, amah in kan in rundamtu a si, sual nei lo, asinan cross parah thi ti kan sim tikah, aw, ziangtin si, cu ziangah so thi, ziangah so thi duhnak thinlung te a nei, ziang ruah so a thih ṭulnak te um a ti tikah, kannih cu kan sual tuk ruangah kanmah le mah in, kanmah le kanmah hi vanram kai theitu kan si lo, kan sual tuk ruangah hell ram tla ding kan si. Asinan in duhdawt tuk, amah in duhdawt tuk, a cemni nei lo, duhdawttu Pathian a si ruangah hin a Fapa Jesuh Khrih in pek i cross parah kan hrangah a thi a si ti kan ti tikah hin, aw, sen cu a ṭha tuk a si tiin Bible ca kha duhnak thinlung a nei sinsin, ka siar sinsin ding a ti. Culen DVD Jesuh Khrih a thihnak le a thawk ihsin, Jesuh Khrih a suah ihsin a thi, a tho sal vanram a kai tiang video kha kan nei, cumi kha kan pek i, himi hi zoh awla na thei, Arab in a si tikah ti kan ṭong kan thiam lo ta, malte kha theihthiam kha har deuh ruangah, himi hi zoh awla na theithiam sinsin, Pathian kha na hnenah a lang sinsin ding kan ti tikah, aw, himi cu keimah lawng ka zoh lo ning ti, ka rualpi minung 20 ka sawm kei ka tin kan zoh tlang ning tiin amah tiangin hi ti confession a tuah. Himi kan hmuh tikah, aw, sen cu Pathian rundamnak hi na co duh maw? Jesuh Khrih ka hrangah a thi i, ka i rundamtu a si, amah lo cun vanram ka thleng thei lo ding tiin, himi hi na phuangsuak duh maw, na accept duh maw kan ti tikah, ti amah in, aw, himi cu ka accept duh, ziangahtile himi cu a hmaanmi thudik a si, a ti. Cutikah thla in camsak uh, himi ka accept duh, a ti. Thla kan cam tikah kannih khal in kanmah thlacamnak lawng si lo in ti, nangmah na thinlung zaten Pathian hnenah biak aw. Pathian hi nangmah sual sir in ti, nangmah hnenah, a hnenah hin thla cam aw kan ti tikah hin, amah Arabic ṭong in thla a cam, voi hnih voi thum lai hi thla a ṭap phah in thla a cam. Cuah hi kanmah khal in kan zaten khami thla kan cam tlang tikah a ṭap phah in ti, thla kan cam tikah hi amah khal khami hnuah cun, ka thinlung ka harnak le ziangtinkim ka buainak pawl hi ti Pathian i laksak ṭheh himi thlacamnak in a ti. A hnenah, ka lungawi tuk himi cu ka rualpi hnenah tla ka sim ning, keimah lawng si lo, ka rualpi pawl tla himi Pathian han thei ṭul tiin amah khal in confession a nei. Cuah hi Pathian ka thangṭhat, amah pahnih lawng si lo in himi kan team in a zate in minung pali piantharnak an ngah i, culen tu hi khami kan ngahmi kha information kha FO in, you know, SM team pawl hna kan pek i ti, amah in follow up an nei rero ning a ti, an biak in ti, Pathian lamah an kaihruai, discipleship an tuah rero. Cumi ruangah zaangfah tein thlacamnak ka lo dil duh. Himi Syria ummi pawl hi annih hi ramtlan an si vekin paisa nei lo ti, zianghman nei lo an si. A caan le annih cu illegal in umtu an si tikah palik an kai ngah si len cu thawng an tlak lo len, paisa an cawh lo len, an ram ah kuat sal ningmi an si. Cuvek i ṭih in ti khur i ummi an si. Cun annih zianghman hi hope timi hi zianghman an nei nawn lo, dream timi kha an nei, nauhak te kha an si len, kum 13, kum 14, tu keimah ka kum vek, kum 19 pawl khal hi hnaṭuan in hi, hnaṭuan in nu le pa cawm in hi an um ṭheh. Cutikah hin zianghman ti ning in leilung tlun ah hin an nei nawn. Cutikah himi thuthangṭha hi an theihsuak theinak ning le himi minung pali thuthang, himi thuthangṭha kan va simsuakmi hi an nunnak ah himi an theihmi hi anmah hnen lawng si lo in ti, an kiangkap ummi anmah rualpi in siseh, an hnaṭuannak hi an boss pawl, Turkey mi pawl khal siseh, an hnen thuthangṭha a sim ngamtu khal an si theinak dingah hin thla in camsak sinsin uh tin ka lo dil, lungawi. Hello, nan zate nan dam cio maw? Falam Christian Church of Indianapolis hmin in cibai kan lo buk. Tuihni tiang kawhhran rawngbawlnak ah thazaang in rak peknak parah lungawinak tampi kan nei. Himi Falam Christian Church of Indianapolis YouTube channel tla subscribe-nak thawn thazaang in rak pek dingah kan lo sawm. Culawng men hman si loin Sunday tinte service live ih kan rak zoh theinak dingah Falam Christian Church of Indianapolis Facebook page tla in rak thlun dingah kan lo sawm a si. Nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Pathian in thluasuah lo pek seh.